Naimbag nga bigat iti tumunggal may nga miyembro, iti kooperatiba iti Taman Banawe Multipurpose Cooperative. Bago rugyanan iti panagbotos, suruten tayo lang dagitoy sumaganad nga proseso iti panagbotos. Siguraduen nga si kakit qualified ken registered voter. Tapno rugyanan iti panagbotos, pinduten iti vote now button. Pagpili iti kandidato para iti board of directors, ken pinduten iti next button. Pagpili met iti kandidato para iti audit committee, ken pinduten iti next button. Pagpili iti kandidato para iti election committee, ken pinduten iti next button. Tukimaten ang naimbag dagiti kandidato nga in botos, santo pinduten iti cast votes para iti nabaligi a botos. No saan ket pinduten iti edit vote, tapno baluan iti botos. Kung malpas ag botos, makaawat kayo iti pambatalged babaen iti registered nga email address. Maawan na i-register nga email address, mabalin nga makumpirma jay branch assistance the email confirmation nyo. Nung malpas nga ag botos, masapol nga si kayo ket mapan iti referendum nga section. Masapol nga si kayo ket makasungbat kadagiti sa ludsod, manggip iti kasasaad iti kooperatiba. Pinduten iti yes no si kayo ket umayon or no nuhaan. Pagyaman kami unay iti panakipaset yo, ito'y General Assembly tayo. Sangsang kamay sa tayo amang bangon, iti nasaysayaat am sakbayan.